Tam sim no peb tab tom yuav tua ntses no na. Muaj ib tug mus tua tua ntses no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los ib tug nej dim, tau ib tug thiab. Tseem dim kiag thiab. Tus dej no mas ntshe sij muaj ntses tshaj plaws na, leej twg tsis tau nrog peb tuaj ces tu siab kawg nkaus na. Tus me kwv Tuaj, kwv Tuaj tua na. Tam sim no nws tab tom tua ntses no na. Nws ntaus rws hauv pas dej na no na. No na, tam no yawm npawg tab tom tua na. Yawm npawg tab tom pom ib tug ntses no, zoo tua tshaj plaws na. Nkawd tab tom mus tua ntses no na. Ob tug tua na. Saib no nws yuav tua ntses no, nws pom ntses lawm tiag tiag. Caum ntses lawm na, caum ntses lawm na, caum ntses lawm na, caum ntses lawm na, caum ntses lawm na. Tam sim no caum ntses lawm tiag tiag na. Ob lub tus na. Tam sim no tau ib tug ntses lawm, ntxim hauv rwj thiab. Muaj ntses tshaj plaws na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov ntses no mas yog cov ntses qab tshaj plaws lawm, nyob hauv rwj na, tam sim no muab ntim hauv rwj na. Tim no tab tom ntxig tim qhov zeb tua. Tus me kwv Tuaj tua lawm ib tug thiab na. Ntxim hauv rwj thiab na. Ntses daj na, nws tua tau tus ntses daj na. Tsam kev peb yuav mus pem na. Tam sim txog hauv no lawm, txog lub pas dej no lawm na. Tam sim no tab tom mus tua no lawm. Yeej pom ntses kawg nkaus na, muaj ntses tshaj plaws na. No na, saib na, saib na, tab tom sib txeeb ntses tua, sib raws ntses tua na. No ne, tau ib tug thiab na. Ntses daj, ntses daj, ntses daj. No na, koj saib na, no na, kuv tus yawm npawg tua lawm ib tug thiab na, ntses daj na. Muaj ntses tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tau ib tug ntses no na, ntses dab tsi na tsis paub npe na. Quim ntses na, ntses nkhi ntswg. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yeej muaj ntses kawg nkaus li na. Cov dej no ntshiab si xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej nrog nej soj qab nrog kuv saib tau na. Tab tom mus tsom cov ntses hauv cov txiv dej no mas muaj ntses ntau tshaj plaws na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tab tom yuav tua tus ntses no na. Pom ntses lawm, pom ntses lawm tam sim no tua es tau ib tug thiab, tau ib tug thiab no ntses no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntses tau ib tug thiab na. Qab tawb los tawb los tawb nyob sab tid lawm. Ntses mas loj tshaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Muaj ntses tshaj plaws na. No na, tam sim no tau ib tug ntses daj loj na. Ib tug ntses daj loj tshaj plaws na. Ntses daj na. Ntxim hnab na, tam sim no ntxim hnab. Tus ntses daj thiab na, muaj ntses tshaj plaws na lub hauv dej no. Tam sim no tab tom mus nkag no. Saib saib saib, tab tom raws ntses tim no lawm, raws ntses tim no lawm, raws ntses tim no lawm. Tab tom raws ntses, tab tom raws ntses. Saib saib saib, tab tom pom ntses hauv no. Tam sim no tab tom kho hneev tau. Rov qab mus tsom na. Maj mam maj mam nkag mus tua. Hov tau mas, hov, hov tau. Tus xub npub dhau na, hov tau mas. Rab niag xub ko cas tau noj. Xub npub dhau. Ntses mas coob tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Ntses na, tab tom tua no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo tua ib maj mam os. Mam. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua ntses tim no, ntses daj mas loj tsis loj na. Tus nej no mas muaj ntses tshaj plaws na. Tab tom nrhiav ntses tua na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No na, no na, tua tau ib tug thiab na. Ntses daj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Li tsis txiv no peb tua mas khuv xim tiag tiag li. No na, tau ib tug thiab na, yawm npawg Tshaaj tua tau ib tug thiab na. Loj tshaj plaws na. Loj tshaj plaws na. Ntses loj no. Tam sim no tab tom mus tua tim no lawm. Ho muaj ib co tua pem no na. Muaj ib co tua rau tim no na, yog tsaus ntuj lawm tsis pom kev xwb. Pom teeb liab qw pw vog tim no xwb na. Saib los txhob xav li cas na, saib kom tas na. Ntses daj na, no na, tab tom yuav mus tua no na. Tab tom raws ntses tua hauv no na. Ntses daj, ntses daj, ntses daj, ntses daj. Ntses daj nyob no na. Tam sim no tab tom yuav tua no. Nyem tau ib tug na. Loj tshaj plaws. Ntses kis ntsws na. Cov no cov qab tshaj plaws na, noj zoo noj laum. Tsis tus tseev na, ntses quav iab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no yeej tshuav na. Tim no, tus kwv tim no tab tom tua tau ib tug thiab na. Tus kwv tim no tua tau ib tug loj tshaj plaws. Nej sawv daws yuav tsum soj qab nrog peb tau na. Tam sim no peb yuav mus lawm. Ua hov ntses ntses mas. Tam sim no tab tom pom ib tug ntses loj lawm. Tua ob peb hneev tsis raug no. Tau ib tug no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntses no na. Ntses no na. Koj tuab neeg tuab tswm mus. Qhov no mas muaj ntses tau tshaj na, cov ntses loj tshaj na, tso tib tib tim na koj pom mas. Ntses daj nyob hauv no na, tam sim no lawv mus, cov phooj ywg mus hauv no na. Tau ib tug ntses daj thiab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntses daj na. Ntses daj no, ntses daj no, ntses daj no na. Zoo siab tshaj plaws na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, los txog ntawm no pom ib tug qav no, muaj ib tug qav thiab ib tug kab laug tsov nyob no lawm. Ob tug no tab tom zov ntses noj na. Peb, tam sim no peb tab tom yuav nqes hauv lub pas dej no tua. Lub pas dej hauv no mas muaj cov ntses daj loj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tob tshaj plaws thiab. No, cov phooj ywg tab tom nqes no peb tug, tab tom nqes no na, cov ntses no mas loj tiag tiag. Ho muaj peb tug tseem nyob tim no na. No, tau ib tug ntses thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muaj ntses tshaj plaws li. Ntses iab na, ntses quav iab na. Luam luam dej pas dej no na. Nej yuav tsum saib zoo zoo nej thiaj li pom na. Tab tom raws ntses tua na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no tau ib tug lawm thiab. Tau ib tug lawm, tau ib tug lawm muab ntxig hauv lub rwb lawm. Yog ntses mas ntau tiag tiag lub pas dej no. Muaj ntses tshaj plaws li na. Tsis hais ntses loj ntses me los yeej muaj tas li. Cov phooj ywg mus tua no lawm. Ho yus ces no no, no na, tau ib tug ntses thiab na. Ntses dawb na. Loj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tug npawg mus tua na. Peb mas, tam sim no txog lub hauv pas dej lawm. Hauv no yeej muaj ntses kawg thiab. Tau ib tug na, tau ib tug ntses daj na. Mawg dhau na, tam sim no tab tom nkag rau tim hauv no na. Saib tsis pom li. No na, no na, no na. Tau ib tug na, ntses daj no na. Tau ib tug ntses daj na. Tam sim no tab tom yuav nqes hauv lub qhov dej no. No muaj ib lub tshaj dej nyob pem no, muaj ib tug tshaj dej nyob pem no. Yuav tsaus ntuj lawm thiaj li txawj tsis pom. No, lub tsa dej nyob pem no na. Tam sim no los na. Peb mam sib ntsib rau thaum kuv yuav ci ntses rau peb sawv daws noj na. Nej sawv daws pab mus saib npas ob na. Peb mam sib ntsib dua.